нохчалла денбеш, нохчалла Ӏалашдеш, и дебош долуш долу Ӏалашо ю вай. Тахана вай кхуза Абузар Айдамиров цӀе яхачу ома библиотекехь вовшахкхетта ду. Нохчийн меттан керла, коьрта орфографин бакъонаш юккъехь йолуш гулар арахецна вай, и гулар йовзуьйтуш, иштта вовшахтоьхна презентаци олу-кх цунах, и болх бара кху чохь дӀабаьхьнарг. ТӀаккха кху чу дуккха а вай меттан Ӏилманчаш, вуьшта журналисташ, нохчийн меттан а, литературан а хьехархой а, юкъараллин тайп-тайпана белхалой а, дуккха а адам деара. ТӀаккха иза иштта и гулар араялар нохчийн меттан бакъонаш тӀехь йолуш. Керла и гулар араялар массарна а чӀогӀа кхаъ хилла цунах, хӀунда аьлча хӀинццалц и нохчийн маттахь яздар тайп-тайпана дара. ТӀаккха тайп-тайпана, цхьаммо цхьана агӀор язйора, вукхо вукху агӀор язйора. Аца и нохчийн меттан бакъонаш кодификаци юй, и яра чӀогӀа вайн мехала дара, вайн мотт кхиарехь йоккха гӀулч ю и яьккхинарг. Цундела массо а самукъадаьлла а вара, иштта самукъадаьлла хиларе терра кхуза дуккха а адам хьа а деа, шайна хетарг ала а аьлла, тӀаккха цхьацца шайна кхачамбацарш шайна хеташ дерг, цунах дерг олуш вистхуьлуш стаг хила, тӀаккха цуьнан гӀолийнаш, цуьнан аьтто, цо беш долу хӀумаш дуьйцуш нах хила. Иштта дика болх бина, хӀокху чуьра хӀинца арадовлуш ду-кх вай, Дала тӀаьхье беркате йойла оцу белхан. Де дика а дойла, марша а догӀийла массо а. Тахана нохчийн мотт дагалоцуш, нохчийн мотт хьахош иштта дешаран, Ӏилманан министерствоно, цунна чу йогӀуш йолу институт, нохчийн мотт, истори кхиоран институто, юха вайн мехкан куьйгалхо волчохь йолчу кхеташоно, кхеташонан декъашхоша, юха цо хаьржина, цо болх бан тӀебиллина йолу белхан тобано, цара бина болу болх арабаьлла, цхьа ши бутт хан яра. И гулар нохчийн меттан коьрта йолу орфографин бакъонаш шена шайга чулаьцна гулар ю. И гулар тахана шуна йовзуьйтуш дина вайн цхьаьнакхетар ду. Салам алейкум, де дика массеран а. Дала вайн вовшахкхетар беркате дойла. Таханлерчу ден чохь вай нохчийн мотт, цуьнан нийса яздарий хьахош долчу хӀуманна вовшахкхетта ду. И бух бу аьлла хета суна, вайна тӀекхуьуш долчу чкъурана, тахана дуьнен чу дехаш долу вайна, тӀаккха муьлхха къам шен мотт сий деш дацахь, пусар деш дацахь, дуй, и кхиош бацахь, кхечу къомах тарбелла терций, церан долуш долу шайн тидам барца дӀадахарца нисло вай. Вай дуьххьарлера президент Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла цунна, цо шен вукху Ӏилманча хиларх терра, шегахь йоккха говзалла хиларх терра, цо дуьххьарлера болх дӀаболийра вай нохчийн мотт, цуьнца беш бан безаш болу болх а, тӀаккха и нохчийн мотт коьрта хилар махкахь вай дехаш долчу къоман дуй, тӀаккха Россин пачхьалкх болуш болу керста маттаций вай мотт цхьаьна терра вай законца хилар билгалдина, цо бух бина дӀахӀоттийра и вай нохчийн меттаца долуш долу хьал. Цуьнан кӀанта Рамзан-Хьаьжас, вай турпал волу махкан дас, цо и болх чӀагӀбина, цо тахана тидам алсам баьккхина дӀахьуш бу. 2007-чу шарахь, 25-чу апрелехь, цо шен омарций кхайкхам бина, и де вай нохчийн меттан де хӀоттийра. Таханлерчу ден чохь вай халкъо и къобалдина тӀе а лаьцна, баккхий а буьйш, и де чӀогӀа муха дон деза де хеташ дӀахьуш ду. ТӀаккха шен нохчийн маттаца долуш долу хьал кхайкхамций даима хьахош ву иза. ТӀаккха ша хьалха а волуш, цо кхоьллина йолуш йолу совето таханлерчу ден чохь дуккха болх бан а бина. ТӀаккха баркалла дера иза ала лаьа суна, цу юкъахь мел хилла болчарна, вай Ӏилманчашна, баккхий болу, тӀаккха вай дешарехь практикаш болуш болу царна, культурин белхалошна, тӀаккха массо а иза юкъахь Ӏедал балахь болчарна, дакъа лаьцна болчарна, цара де буьйсийца бохуш, кхаа баттахь, эха баттахь дуй, чӀогӀа доккха къахьегар а хилира, хетахь, цуьнан тӀаккха бух дӀанисбеш цу гӀуллакхана. И дӀанисбинчул тӀаьхьа вай паччахьо шен зорбанций, шен указций и вай таханлерчу ден чохь нохчийн мотт нийса яздарий, и коьрта бакъонаш чӀагӀйира. Цу тӀехь уггар коьртаниг хӀун ду аьлча, кхо шо мос далар, керла дешнаш вай дахарехь юкъадарах терра, уьш юкъаэца йиш йолуш, тӀаккха цхьа цу хан чохь тӀекхиам боцуш нисделла хилла далахь, и хӀума юкъадаккха йиш йолуш, и дӀахӀоттийра, дукха пачхьалкхаш яц шен махка мотт, шен къоман мотт, иццул лакхара, короче, пусар дина хьалабаьккхина, иза коьрта Ӏалашо цуьнан йина. Тахана иштта хьалхаваьлла махка да а волуш, цо иццул вайн тергало еш дуй, кханенан ойла йина, хӀара дӀахьуш долу хӀума вайна дӀадахьа хала далахь хала ду аьлла ца хета суна, тӀаккха хӀокху Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала барт цхьаъ бойла вай хетарг дуй. Дела реза хуьлда массарна. Массеран а де дика хуьлда, тӀаьхье Дала беркате йойла вай оха дӀадолийначух. Ас стен тӀера долалур дара хьуна аьлча, таханлерчу дийнахь вайца белхьара хӀокху балхах чӀогӀа самукъадер долуш Ӏилманчаш бара вай, дукха хан яц, дукхахберш уьш вайх дӀакъаьстина. Хьунах Ӏаламат чӀогӀа воккхавеш хир вара, масала, Юнус Дишриев. Хьунах воккхавеш, ши-кхо шо хьалха бен вай дӀакъаьстина вац иза, профессор Тимаев, тхоьца болх болийна ву иза, делахь а Дела Ӏожалла хилла дӀавахара. Цул хьалха шайга долуш долу дерг хӀокху тӀехь да а деш, оццул сергатдеш Ӏийна болу Арсаханов Исраил, масала, Джамалханов Зайнди, ну, дуккха а бу-кх уьш, багарбечу дуккха хан езар ю, вай оццул тӀехь дукха ца хилла Ӏилманчаш, хилла а хилла, хӀокху гӀуллакхана Ӏаламат чӀогӀа сергатдеш. Вай йозанехь долуш долу, болуш болу кхачамбацарш дӀабаха аьтту ца болуш хьабаьхкина нах бу уьш. Уьш дага а баийтина, ас хӀокху вай тахана лелош болчу балхах лаьцна аьнна дерг хӀун ду аьлча, дуьххьара долучу хенахь хӀара элпаш тӀера доладелира, графики тӀера. Цхьа комиссия вовшахтоьхна, цхьана шина шарахь герга болх бира цу тӀехь. Цигахь дийцаре дин, хӀинца санна дуккха а нах вовшахбаьлча юха-юха дийца а дуьйцуш, тӀаьххьара и графикехь долу хӀума кхин хӀара бу аьлла хийцам ца беш, Ӏаддитар гӀоле хетта дитина дара и. Бакъду, вай маттаца догӀуш доцуш бохург ду, вайна ца лелийча а мегаш долу, ца оьшуш долу элпаш ворхӀ дара оха билгалдаьккхинарг. Шуна хаьа уьш, ас дийца ца дийча, и шолгӀа элпаш ду, масала, я, ё, ю. Бу элп ф дара, масала, мукъа аз гойтуш долу ы дара. Уьш нохчийн маттаца, литературин нохчийн маттаца мала а ваъ, ца догӀуш хилар вайна гуш ду, цхьадерш диалекташкахь хуьлуш делахь, масала, ф, гӀалгӀайн маттахь санна долуш диалект ю вай, галанчожахь, масала, церан долуш. Делахь уьш вай оьрсийн маттера тӀеэцна дуккха дешнаш а долу дела. Уьш хьалха нагахь санна меттан хӀоттамца догӀуш дуй, дац аьлла, оцу тӀе тида а туьдуш, хьалха кхечу кепара яздеш хиларх, хӀинца и нохчаша оьрсийн мотт вуно дика хууш бу, нохчий дукхахберш. Оьрсийн шайна чул дика хууш берш бу вайна юкъахь шорта. Цхьа хало йоцуш, и дешнаш олуш долу дела, вай бахарх описи, пирми бохуш, нохчашка дийца а луш долу дела, цундела и элпаш шаьш долчу дитира. Цул тӀаьхьа юха кхоьллина ю хӀара комиссия, тахана и болх кечбина йолу. Тхан коьрта Ӏалашо хӀун яра, дуьххьара гулделлачхьана дуьйна. Бакъдерг дийцича, дуьххьара тхуна мотт деллера, гулделлачу хенахь, дуьххьара дийца доладеллачу хенахь, эцу цхьа пхи-ялх тӀетохарий, цхьа пхи-ялх хийцамий бина, хӀинццалц лелош хилла йолу бакъонаш 98-чу шарахь Жамалхановс, Мациевс араяьккхина яра иза, нохчийн орфографи. Оцу тӀехь чекхдер ду моттара тхуна, делахь а дӀа дика и хьаэца, и цу хенахь тӀеэцна хилла йолу бакъонаш, цаьрга хьежа доладелча, тхуна дуккха а еш цигахь ца оьшуш хийтира, хӀунда аьлча нийса яздаран бакъонаш юьйцучигахь, екъа цӀен морфологи бакъонаш юкъаяло оьшуш ца хилар гучуделира тхуна, муьлхара, муьлхара кеп муьлхарчух кхолла бохуш дерг иза орфографи яц, нийса яздар дац. Оцу тӀе даьхча, ах герга дӀаяха езаш хилира уьш. Кхечу агӀора цхьайолу бакъонаш нийса гайтина йоцуш я делар тӀаккха кхетийла йоцуш хилар, цхьаерш янне йоцуш, янне нисъелар. Цундела кхузахь хийцабелла, хилла болу хийцам муха боху аьлча, хӀинца хӀокху меттехь 158 ю мац цуьнан бакъо иза тӀехь, хьалха йолчу хӀокху тӀехь. 244 яра я 6 яра уьш дуьйлучу хенахь, цара 148 хилла. Амма кхузахь и бакъонаш вай хӀинццалц хиллачарел сов ю цигахь, я кхузахь еш екъа цӀена нийса яздаран бакъонаш ю, морфологи юкъара дӀаяьхча нисделла дара иштта. Коьрта Ӏалашо тхуна хӀун хетара аьлча, тхай цу тӀехь мелла а и хийцамаш кӀезиг хилар. ХӀунда аьлча вай дӀа а даьхна, таханехь тахана вай орфографехь тхайна цхьа жимма нийса ца хета аьлла хеташ мел йолуш йолу бакъо оха хийцча, вай кхечу йозанна тӀедолуш санна хуьлу. Цундела уггар ца тосуш ерг, уггар а ца хилча ца йолуш ерг, масала, ерг хьа а лаьцна, уьш алсам хиларх вай тӀекхета хӀума дац, алсам ца хилар, уьш тӀе а эцна дӀалело вай ишколехь болчарна, меттан йозанца болх бечу массо а нахана аьтту хир бу аьлла. И цхьаъ дара. ШозлагӀа, цигахь кхин цхьа хӀума дара, вайна хууш ду-кх, меттан Ӏилманехь нохчийн меттан бух, принцип олу цунна, нийса яздаран бух, орфографический принцип, фонетический ю, аьзна ю бохуш ду. Цхьаболчарна мотт даларехь, оцу аьзнийн принцип тӀе а йоьхна хила еза, ерриге орфографи бохуш моьттуш берш бу, иза тхуна тхаьшна юкъахь а нисло, Ӏилманчашна юкъахь. Делахь 100% оцу тӀе йоьзна, оцу бух тӀехь хуьлийла ма дац вайниг орфографи. Вай йоза, вай лаахь а ца лаахь а, цхьана хенахь, нагахь санна, и дуьххьара и йоза юкъадоккхучу хенахь, оцу бух тӀехь ца даьккхинехь, мегаш хилла ма хир дара и. Делахь и тӀеэцна а ду, хӀокху дезачу шарахь сов хьалелош а ду, и хуьйцийла вай хӀинца тахана йолуш тера дац. Оцу элпашца, масала, 100% фонетический принцип тӀе вай довлур дац, мел гӀоьрчи. Ас дуьйцург хӀун ду аьлча, масала, хезаш доцуш дерг массо а хӀума ца ма язде олуш ду, ца яздича, тӀаккха вай грамматика юху. ТӀаккха вай яздина йолу предложенехь, яздина хӀун ду ца хууш хьал тӀе а довлу дукха хьолахь, масала. Цундела и дерриге тидаме а оьцуш, иза а ду, вуьшта и цигахь дакъалоцуш дуккха кху чохь беш хилла, хӀоразза а, тхо массаза гуллахь а, лелаш ца хилла, дакъалоцуш царна гина мел хала хӀума ду нохчийн меттан йоза дӀанисдар. Вайн цхьа иштта дӀа тӀехьаьжча, хӀара баш хӀума дацара олий хийтара. Амма хьо кӀорге волавелча, хӀунда нохчийн маттахь санна дукха кепаш йолуш мотт наггахь хир бац хӀокху лаьтта букъа тӀехь. Масала, кхин хӀума ца хилча, нохчийн меттан куцдешнаш муьлхха кхечу маттахь чул а лаххара а шозза сов хуьлу. ХӀунда дерриге а бохуш санна куцдешнаш, масала, орамера мукъаза аьлла шалха а доккхуш, кхин цхьаъ кхоллуш ду. Нохчийн маттахь санна дукха куцдешнаш кхоллар кепаш яц кхечу матташкахь. Уьш дерриге а дӀанисъян ма дац и атта, масала. Нохчийн маттахь орфографица йогӀуш яц аьлла хета яла там бу, масала, кепаш, хандешний кепаш. Амма уьш язъяра вай ма хаьий цигахь мел халонаш хилла нахана, масала, хандешний тайп-тайпана кепаш юьйцу аса, я хене, сатме кхеш. Уьш ерриге дӀанисъян ваьлча, иза Ӏаламат чолхе хӀума хилла, хилли, ЧӀогӀа тӀе цигахь тхан тхешан охьахевшина и дийцаре дечу хенахь, тхан цигахь дукхахьолахь гуллуш верг, даим гуллуш верг ворхӀ-бархӀ стаг вара. Наггахь царна юкъара волий, цомгуш хилий, иза нислой. Тхан ворхӀ-бархӀ стаг массеран а ойла цхьаъ йолуш хилла дац шуна дерриге а. Оха динарг хӀун ду? Нагахь санна сайн хьежам кхечу агӀор белахь а, оцу сайца болуш болчу накъосташа шу боху хьаьжча, цаьрга ла а доьгӀна, оцара бохуш долчунна тӀе тайа йиш йолуш велахь, со а тӀе а товш, иштта цхьа барт хуьлуш хьадаьхкина ду. Массара а оха кхин куьйгаш иза-м ца лелийна, делахь а вовшах ларам болуш, къийсамаш а дер хилла тхан наггахь, цхьа гӀеххьачул чӀогӀа дистхуьлуш къийсамаш а ма хилла. Делахь а цхьана ойлане а доьрзий, хӀара иштта хир ду, иштта дӀа тӀе ду вай аьлла, яздина ду иза. Кхин цхьа хӀума а ду, ерриге а вай хӀинца массо а агӀора 100 процент кхин хийца тӀетоха, дӀадаккха хӀума дац бохуш, йина а яц шуна и свод. ХӀинца вай тахана юьйцуш ерг. Тхуна хетарехь, коьртаниг и уггар ца хилча ца тосуш болу хийцамаший, тӀетохарший, дӀадахарший дина, тӀаьхьайолчу ханна вай, нагахь санна, вай цу хене долахь, вай тӀаьхьа богӀур болчарна кхин болх бисина хир бу, цига церан Дала аьтту бой. Уггаре дукха гӀалаташ деш дерг вай нохчийн йозанехь, и доланиг дожарехь тӀехьа «н» яздар дуй? И ду. Гуттара а ду хьуна сингаттаме а, ирча а, и юкъа са даьккхина. Хьан веана векало, хьажа, и дӀа ма даккха аьлла, векал вина ваийтина, со олуш, со цец волуш. Мила хила теша и? И векало тӀе а дуьллуш, хьан воуьйтуш хилларг ду. Аз ваха, хьо со цигахь, муха доккхур ду, масанхьа дӀадоккхийла ма яц, олу вай. Ю, орамера аз хийцалуш делахь деш ду. И «н» ца яздича долуш ду. Масала, нана а ду, нена аьлча, ене дирза и. ХӀи, ненан мотт бу-кх. ХӀинца и дипломаш дон защита йолу хан тӀекхочуш лаьтта тхан. Магистрант велахь а, пхи шарахь, деа шарахь деш бакалавр велахь а, ненан мотт, ненан мотт, хӀуманан билгало аьлла дӀахӀуттур вац уьш. Саца а дой оха, и нах саца а бой студент. Хьажа, ненан мотт ма бу и, хьо ханна бераш хьалха хӀотта езаш ю. И хӀунда олу аьлча, и кхин эр дац вай. Пхи секунда ялли, йо, ненан мотт, хӀуманан билгало. Ӏилманан хӀун яхьдина академи. Нохчийн маттахь Ӏилман академи ю. Ӏилманийн академи яц бакъалла дийцича. ХӀунда аьлча Ӏилма цхьаъ ду дуьненахь. Оьрсийн маттахь дукхаллин терахь дара бохуш, нохчийн маттахь хила ма ца деза. ТӀаккха «н» дила дезаш йолу меттиг муьлхарг ю вай догӀаниг доза, чекх ца даьккхар вай. Орамера аз хийцалуш дац. Масала, институт, института аьлла цигахь догӀанара, догӀаниг доза ду дац хуур дац вайна, цундела дийр ду вай. Хала хӀума ду цигахь, алиш. Хала хӀума дац цигахь. ТӀаккха цхьа жимма юхавала меттиг битан бах вай аса тӀехь. Кхо шо даьлча жимма хуьйцур долуш. Ахьа шен хеннахь ца дина долу хӀума дуй? Хано шарделча, марзделча, массара ясе а волуш, мел хала хуьлу хаьий шуна хийца. Цундела шен хеннахь дан дезаш дара и цхьа деш. Вуьшта кхузахь нийса элира, нохчийн мотт, нохчийн къам дуй, дуккха тайпанашка, дуккха диалекташка лаьтташ хиларна хала ду. Цхьаъ дан, хала ду. Хьажал, хийла, де дика хийла олу. Олий цхьаболчара? Да, суна литературан де дика хуьйла боху нийса хила. Де дика дойла. Де дика дойла боху, и гуттар нийса ду. ХӀунда аьлча Дала деш долу де дика дуй? И Дала ца алархьама, и намёк ца хилийтархьама, юкъадаьккхина хила мегаш ду бохуш ду цхьаболчара, и ца хаьа, цу хенахь со ца хилла. Цундела цхьаллиг цхьа эшам боцуш, кхачам боцуш, кхачам бацар доцуш болх хуьлийла дац. Цундела кху тӀаьхьа иш бу, кхидолчу ас язбинчу, наха язбинчу балхаш тӀехь ма-хиллара. Но ницкъ кхочуш, уьш кӀезиг хилийта безаш бара. Масала, терахь дешнаш аьлла, со цу тӀехь соцура со. Терахь дешнаш дуй вай? Дуккха а гӀалаташ деш ду. ХӀинца итт, иттаза, исс, иссаза аьлла, юкъадаьккхина цигахь. Ва нохчийн меттан закон ду, шолгӀачу курсехь университеташкахь хьоьхуш долуш. Орамера аз тӀехьа у хилахь, шолгӀачу дешан декъехь горга луш ду. Горга даларна ассимиляци олу цунах. Иза охьалчу метта литературин мотти бухе биллинчу метта закон гӀиллакх ду аьлла, чӀагӀдина а ду. Кхетий вай? Диалект лакхара, ламан диалекташкахь и ца хиларна билгало ю аьлла ду. Уггар хьалха чӀебарлойн маттахь, иштта уллерчу метташкахь иза орамера аьзнаш хийцалуш дац. Цундела итт уьттаза хила дезаш дара. Исс уьссаза хила деза. РогӀаллин делахь уьссалгӀа, уьтталгӀа. Цхьанхьа хуьйцуш, вукхузахь ца хуьйцуш, система йоцуш яздина ду цигахь. ХӀунда иштта баккхийчу гӀуллакхехь болчу даржехь хьажа вай иштта ма ца олу, иштта хӀунда ца олу? Атта дац берашна бу олий, и хӀума олу. Атта ду бохуш дерг Ӏилман, это гӀазкхийн разные вещи. ХӀунда тӀаккха ас олу, хьажа, собар де шен. Деша ца олу вай. Масала, дош деша олу вай. Карарчу хенахь муха олу вай? Доьша олу, олу вай. А цигахь хӀунда хийцина делахь? Хийцча дика ца хилча, ца хийцча дика хилча, цигахь а дика деза тӀаккха. Эца, эца, ийца а бохуш, я оьцу ца олуш, эцу ала деза чӀебарлойн маттахь санна. Иштта дӀадукха уьш доцца аьлча. Мотт дӀабаьлча, адамаш буьсу, къам дӀадолу, вай хӀокху чохь верг, хӀокху республикехь цхьа зимма нохчийн дог кийрахь дерг шен къам дӀадала луур доций суна хаьа. Со меттан говзанча а вац, и мотт бакъалла аьлча, я оьрсийниг, я ингалс мотт Ӏамош оцу тӀехь кхиамаш хилла а вац. Амма бакъду, и мотт безар, и кхиа лаар, и цунна эшам хилча новкъа дар ду дерриг. Суна сайн къамел дӀадолош хьуна цхьа зимма, хӀара дӀа муха доладелира, тӀаьххьарлера мур дӀа муха доладелира, хаийта лаьара суна, хӀунда хӀокху чохь берш хӀокху маттаца бала болу нах болу дела. 2008-гӀчу шарахь, Хьамзатна а дагадогӀу, хӀокху чохь Салавди ву, Умархаджиев. Умархаджиев Салавдис вайн хьалхара классашна математика нохчийн матте а яьккхина, и цхьана шарахь и математика хьийхира, цул тӀаьхьа йинчу конференцино ган гуш, иштта шина классехь, цхьана классехь оьрсийн маттахь, вукху классехь нохчийн маттахь хьоьхуш хьала а бахкийтина, церан хаарш хьаьжчахьа, нохчийн маттахь хьехначу классашкахь дуккха гӀоле Ӏемира берашна математика. Иза хьехначу учительша хьааьлла конференцехь, хӀинца соьгахь ду и кехаташ. Цул тӀаьхьа Музаев Анзор вара тӀаккха министр, цо элира, и орфографи, графика хӀинца тое езаш хилча, вай нохчийн матте даккха хьалхе ду, шина-кхаа шарахь и тойина, тӀаккха бийр бу вай и болх аьлла. ХӀинца Халидов Мусас ала а элира, цул тӀаьхьа цкъа элпаш тӀехь болх бира, лицейхь цхьа йоккха конференци йира, юха Академи наук чохь Ӏаламат 10 шарахь хуьлу-кх и болх бира, и бакъонаш нисъяр тӀехь. Со хилла оцу чохь, валлахӀи-биллахӀи, оцу чохь болу и Ӏилманчаш, хӀокху маттах дог лозуш, хӀара мотт кхиа а лууш, и бакъонаш нисъян а лууш, шайн цӀера хӀума долуш санна, наггахь дов долуш, вовшах дагазаллаш хуьлуш, оцу хьадогӀуш дара и хӀума, хӀинца Мусана хаьа иза, тӀаьххьарий шозза-кхузза конференци йина барт хилийта хӀокху тӀехь, цхьана хӀуманна тӀехь совцо вай бохуша, цхьа барт хилла чот хӀоьттинчул тӀаьхьа, со хьан чу веачахь, со волчу чу веана, шимма а элира, цхьамма элира, и хьалхе хӀоттийна Ӏилманчаш дукха Ӏовдал хилла а ца хета шена аьлла. Вукхо чу веана элира, ша ма вацара и хийца бохуш аьлла. Со оцу балхах кхийтира. Ас Шарудега элира, делахь, Шаруди, хӀинца хӀара цхьа агӀо яьккхина юха, вайша бехке а хуьлуш, дӀа ма дерзахьара хӀара хӀума аьлла. Цул тӀаьхьа хӀара Идрис цхьа зимма собар дар дегӀар ду сан верг, хӀара Идрис цига бала а веана, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи аьлла дуй буур бу ас, хӀара Идрис санна стаг ца велахь, хӀара гӀуллакх чекхдаьлла хир ма дацара аьлла. ХӀунда и гӀуллакх чекхдаккха, и жоьпалла шена тӀе а лаьцна, кхара Ӏуьйранца тахана Ӏаламат ду-кх оцу интернет чохь дуьйцуш, и хӀунда дина, и вон дина, и хабарш шена тӀе а лаьцна, дуьхьал вотта стаг везара. Оццул гӀуллакх хир доцу дела, сецбара и болх. И сацар боккха эшам бара, хӀунда бара эшам, академехь дӀаболийна болх бара хӀара нохчийн мотт компьютер чу буьллуш. ТӀаккха хӀара бакъонаш ерриг оцу компьютер чу яхка езаш ю. ТӀаккха оцу компьютер чохь болу мотт литературный мотт хуьлу, цул къаьсташ берг диалекташ хуьлу. Тахана вай къуьйсуш лаьтташ ду, Идрис, ас сан просто хьуна хазийта бахара, Дела реза хила хьуна, Дала сий дойла хьуна, хьуна бакъдерг ала ахь, иштта волевой стаг ца хилахь, доьналла а долуш, чекхдаккхар чекхдер долуш дацара хьуна, Дела реза хила хьуна. ТӀаккха суна ала лууш дерг хӀун ду, таханлерчу дийнахь и болх саца а сецна, керла и бакъонаш ца хилча, компьютер чу билла йиш яц бохуш, хьан бохуш бара, хӀинца тахана хӀара бакъонаш тӀечӀагӀйина а ю, тахана оцу тхан отделна и болх чекхбаккха, и мотт компьютер чу билла некъ бу хьабиллина. Таханлерчу дийнахь академи наук оцу компьютерша ахь нохчийн маттахь йолу текст шена дӀаелча, нохчийн маттахь хьайоьшу цо и текст. Компьютеро йоьшу и текст. Кхана и болх дӀабахчахь, ахь оцу чу къамел дичахьана нохчийн маттахь и набрать йийр ю оцу компьютеро. ТӀаккха коьртаниг хӀун ду? Оцу телефонаш чохь, оцу массахьа вайн кегийраш нохчийн маттахь язъян гӀерташ бу, язъеш бу, Дела реза хила царна, чӀогӀа хазахета суна. Суна тахана телефон тӀехь язъян чӀогӀа хала ду, ас дӀаязйина селхана текст Ӏаламат дукха гӀалаташ ду, хӀунда ас схьа а язйо, ас суна язйича, цо сунна алий хьатуху суна, ас хета язйича, цо хетта алий туху суна, ас дӀаяздина дош шен оцу словарь тӀе а хьажий, оьрсийн маттахь хьачу тухуш, юха и нийса гӀерташ къахьега дезаш хуьлу. Ас бо. Иштта суна и ницкъ хилча, оцу берашна мел ницкъ хир бу цунах, и дерриг Дала мукъалахь. ХӀинца и болх дӀа а бахана, вай бакъо а яьккхина, оцу телефонаш чу, оцу компьютерш чу и нохчийн мотт билличи, ахь нохчийн маттахь хьайн кнопка а таӀийна, хьайн болх бичахь, хьо нисвеш, ахь яздинарг нисдеш дӀагӀур ду иза. Суна ала луург хӀун ду, Ӏаламат боккха болх бу хӀара бинчара, Ӏилманчаш буй вай, цара бинарг, оцу чу вахана цаьрга ладоьгӀуш, со цецволуш вайна моьтту кхин цхьа, Ӏаьрбийн тахана къамел дича, и чуьра и атмосфера ду, ду-кх вай Ӏилманча, и мел къуьйсуш хьадеанарг, хӀокху чохь болчарна гарна и цхьа хӀума ду, делахь тахана вайн презентаци а хилчи, вай хьуна къийсамаш Ӏадда а битина, хьуна долу дийца деза, кхо шо даьлча хийца йиш хилча, хӀара дан дезаш дара-кх. ХӀара тахана дина ду, хӀокхо боккха некъ биллина, Ӏилман академина а биллина, и болх дӀабахьа, учительшна а биллина, хӀинца вай тӀетовжа бакъо ю-кх. Цундела суна ала луург, массарна а хӀокху тӀехь къахьегначарна Дела реза хила, Дала сий дойла. Мусас билгалдаьккхира, иштта масийтта шо хьалха дуьйна и болх бийцаре беш, буьйш, бийцаре беш, буьйш, со иштта тӀаьхьарчу шерашкахь къаьсттина, Дала декъала войла иза, оцу Тимаев Ваха ЖагӀаевичций иштта цхьаьна нислуш вара тхо, ши цхьана кафедрехь болх беш, иштта Ӏилман куьйгалхо иштта и хиларе терра, даима цхьаьна волуш вара. ХӀара нохчийн меттан графика, орфографи юьйцуш, оцу Далла дуьхьал вара вахана ву Ваха ЖагӀаевич. ТӀаккха и тоба кхара хьалха-хьалха кхоьллинчу хенахь цу декъехь хилла а вара иза. Бакъ ду, хӀинца-м хьан веана хӀара, хьо тӀаьхьарчу хенахь хӀара дӀадоладелчи, хӀокху болх бечу тобанна юкъа иштта со нисвелла вара, хӀокху Муса хьан улле тасавелла. ХӀара болх уггар хьалха, Дела реза хуьлда цунна, вай Нохчийн Республикан куьйгалхочун Ахьмад-Хьаьжин Рамзанан беркатций дӀаболабелла болх бу хӀара. Иштта правительстве дӀа а гулдина, цигахь иштта ду, иштта ду, хӀара проблема ю, хӀокхунах цхьа йист яккха еза. Цул тӀаьхьа хӀинца вай Нохчийн Республикан Ӏилман, дешаран министр волчу Байсултанов Идриса гӀарчӀ буйна лаьцна хӀара болх, хӀокхунах цхьа йист яккха еза аьлла. Мел баккхий Ӏилманчаш хиларх, мел даккхий хьекъалш хиларх, низам ца хилча болх дӀабоьдуш бац. Иштта низам латтош, хӀокху тӀегӀан тӀе схьабеара хӀара болх, Дела реза хуьлда шуна, Идрис Хасхаьжи. Цул сов, хӀокху вай хӀоттийна йолчу нохчийн меттан нийса яздар бакъонаш аьлла, хӀокху тӀехь хӀара бухе а йиллина, хӀоттаеш, хӀоттош, йоккханиг нохчийн орфографин словарь ю. Цу тӀехь беш болх бу, дикка кхиамаш бу, Дала мукъалахь, цунах цхьа йист ер ю. ТӀаккха хӀинца ша хӀокху проектах дерг аьлча, хӀокху масална хӀара схьайиллина ас цхьа, кхуза яздина ду. ХӀинца яханчу хенан чаккхенаш хӀокху кепара язйо аьлла, цхьаъ, шиъ, кхоъ бохуш. Масала, хьалхарниг схьалаьцчи, билгалчу кепа тӀаьххьара мукъа аз деха э я о долчу хандешнашкахь и яздо аьлла. Ткъа оха и бакъо хӀотточун хӀинца санна дагадогӀуш ву со, хӀара муьлхачу агӀо формулировка эр ду вай оьрсийн маттахь аьлча. Нисйичи дешархошна а, хьехархошна а, муьлхха а нохчийн маттахь еша луучунна а дӀакхочуш и хӀун дича хир яра те? Ас, масала, суффикс о тӀекхетарца кхолладелла схьадаьллачу хандешнийн хӀинца яханчу хенан чаккхе и язйо баьхчи, кхетар бац, схьадаьлла хандош хӀун ду, мичахь а царна суффикс хӀун ю, мичахь а, масала, мотт Ӏамош воцчунна боху ас. Цундела оха хӀун дира? Билгалчу кепа тӀаьххьара мукъа аз деха э хилахь я о хилахь, хӀинца яханчу хенахь и яздо. Массарна а кхеташ ду, хӀумма доцург ду. Оцу тӀе доьгӀча бакъ ду, муьлхха болх хийла иза, муьлхха болх беш валахь, Ӏилман болх хийла иза, кхин болх хийла иза, цхьа кхачамбацар доцуш хӀума а ца хуьлу. Болх ца бечун бен кхачамбацарш хуьлуш дац. И кхачамбацарш шен-шен хан тӀе ма кхаьчча, нисдеш, жим-жим, жим-жим, иштта цхьана хорш дерзош хуьлуш ду. Цундела тахана ас хӀокху проектах ахь хӀун эр дара кхунах лаьцна аьлча, хӀара проект нохчийн къоман историяхь, нохчийн меттан историяхь къаьсттина меттиг дӀалоцур йолуш проект ю хӀара, хӀунда аьлча хӀокху чохь Дашириев аьлла хьахийра цхьамма, хӀинца цуьнан леррина дуьненан юкъара цхьа конференци йолуш, кхечу къаьмнех болчара а цхьаьна цо йийцина йолу нохчийн меттан проблемаш юьйцучу хенахь, цу юкъахь цхьа проблема хӀара нохчийн орфографи яра. Суна дукха дика дагадогӀу суна, иштта дуьненан юкъара цхьа конференцехь тхо долчу хенахь, Дала гечдойла цунна, ВажагӀач вуй ас вийцина, цо доклад йира цигахь, нохчийн меттан вай хӀинца юкъара дӀа а даьхьна, я ю аьлла вай нисйина йолу оцу бакъонах, яккха оцу бакъонах лаьцна цо и доклад йича, Делан возаллора боху боккха дуй ма бу, вай лулахой буй, вай гонах. Царах масал эца деза вай, вай дан деза и бохуш ма бара уьш. Оццул а доккха хӀума ду вай тахана динарг. Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала мукъалахь вай дог теш ду-кх нохчийн къомана, нохчийн къоначу тӀаьхьенна хӀара проект Ӏаламат пайде хир ю аьлла. Дела реза хуьлда хӀара вайна кечъян тӀедиллинчунна а, хӀокху юкъахь дакъа мел лаьцначунна а. Ас динарг ма кӀезиг дара кхузахь, действительно, оцу комисси юкъахь хилла болчу декъашхоша, Ӏилманехь боцурш а, вайн редакцешкара а, учителш бес кхаччалц оцу юкъахь шортта дика специалисташ ма бара, цара массара хаза нехан санна жигара дакъа а ма лецара, хӀунда аьлча Ӏилмано бохург а, халкъо дуьйцург а цхьа наггахь речевой эр ду-кх вай, ситуаци со, цо дукхахдерг диктовать деш цхьацца хӀуманаш хуьлу, цундела мотт хийцабаларе, цхьана хенахь цуьнан, хӀинца иштта аьллехь, 10 шо даьлча, 30 шо даьлча, кхечу тайпана хьалха олуш дерг хийцадалар, иза закон ду, цундела оцу законца вай тахана дешна дийнахь Дала мукъалахь хьадогӀуш ду. Суна ала лууш дерг хӀун дара уггаре хьалха? ХӀокхахь дукхахболчара массара а ала а элира, дика, оцу юкъахь церан и дуй, хуьлу болчу декъашхоша, цара хӀораммо дина гӀуллакх. Суна ала лууш дерг хӀун ду, хӀокху вайн нохчийн халкъан бух, вай халкъ деш, и дӀо цхьа разрозненное разночтение вокху. Иза а доцуш, таханлерчу дийнахь хӀара санна бакъо юкъаялара вай кхин цкъа цхьа монотонный халкъ дарана бух бу. ХӀинца вай тахана гучубоккхуш берг. И бух муха хуьлу, хӀунда аьлча уггаре хьалха, хеттарш дича статистико, хьо оцу къоман ву аьлла, хӀун билгало ю хьох уггаре хьалха йоккхуш ерг аьлча, уггаре хьалха 97% адамаша мотт бу билгалбоккхуш берг. Оцу халкъан юкъара со ву хилар хӀун билгало ю хьан аьлча, уггаре хьалха буьйцуш берг мотт бу. Цхьа мотт буьйцуш боцуш долу халкъах цуьнан халкъ ца хуьлу. Нагахь санна оцу халкъо буьйцуш берг цхьа мотт буй, ас бохург диалекташ дӀаяккха бохург дац шуна. Вай буьйцуш берг литературный мотт бу. Таханлерчу дийнахь Африкехь литературный мотт тхайнаг хила беза, шуьнаг хила беза бохуш, и къийсамаш бахьана долуш, вовшашца цхьаьна тӀемаш беш, вовшийн хӀаллакбеш племенаш ю дуккха. И литературный мотт вай кхоллабалара, иштта бу оцу тайпанчу белхаша бан и литературный мотт кхоллабалийча бац, цундела и литературный мотт чӀагӀбаларе, и кхоллабаларе вайх цхьа монотонный халкъ хилар билгало ю, Дала тӀаьхье беркате йойла массеран. Де дика хуьлда массеран, марша догӀийла. Дела, ма хаза вовшахкхетта вай. Тахана дерриг баккъала нохчийн меттан деза де ду. Нохчийн меттан кхиара йоккха гӀулч яьккхина. Цуьнан коьрта билгало ю хӀара. Нохчийн меттан нийса яздаран коьрта бакъонаш. Ӏилманчаша шайн Ӏилман белхаш беш бу. Хаамийн гӀирсашкахь и нохчийн мотт буьйцуш бу, нохчийн маттахь язъеш ю. Оцу нохчийн мотт буьйцучарний, нохчийн маттахь язйечарний, оцу нохчийн меттан нийса яздарехь йолу галморза хиларш вуно дика го. ТӀаккха и гуш хилар, тидаме а эца, хьесапе а эца, цунна юкъавалийна хила хир ву со хӀокху комиссина юкъе. ХӀокху комиссис бинарг вуно боккха болх бу. ТӀаккха делкъал тӀаьхьа вовшахкхетий, буьйсанна 9-10 даллалц. Шера дӀадуьйцуш ма дац, цхьа дош къовсий, цхьа дош нийса яздар кеп къовсий, сахьте, шина сахьте долуш. Динна жайна кечдар, иза вуно боккха болх бу. Иштта кечдина ду хӀара жайна. ХӀинца жайна хиларх пайда бац. Нийса яздар бакъонаш хиларх пайда бац. Суна иштта хетий, ас иштта бен яздийр даций бохуш долу хабарш тахана хӀокхо кхачо дезаш ду. ХӀара Ӏилман бух тӀехь, хӀокху Нохчийчохь бу бохуш болу нохчийн меттан Ӏилманчаш цхьаьна а кхетта, церан цхьа барт хилла, тӀеэцна жайна ду хӀара. ТӀаккха хӀокхунца бен вай нисдала хьовса дезаш дац, хӀокхунца бен вай нислур дац. ХӀокху тӀера вай дӀатевжинчул тӀаьхьа, юха а вай галдевлла дӀагӀур ду. ХӀара магийний вай, тӀеэцний вай. Аса хаамийн гӀирсашкахь болчаьрга а боху, яздархошка а боху, поэташка а боху, массаьрга а боху, илли алархошка а боху. ХӀокху тӀе а тевжаш яздан дезаш ду дош. Дешнийн легаш хӀокху тӀе а тевжаш яздан дезаш ду. Хан дешнийн кепаш хӀокху тӀе а тевжаш яздан дезаш ду. Куц дешнаш хӀокху тӀе а тевжаш яздан дезаш ду. Дерриге а вайн маттахь пайда оьцуш мел дерг, хӀокхунах пайда а оьцуш, хӀокхунна тӀе а тевжаш дан дезаш ду. ТӀаккха бен хӀокхунна эвсаралла лакхара хир яц. Дала тӀаьхье беркате йойла. ХӀара оьшуш хилар шеко йоцуш массарна а хууш ду, хӀунда аьлча хӀара ца кхоллалехьара, шай-шай меттан бакъонаш йолуш тобанаш а йоьллера вай дуккха а, цхьа а бакъо ца йойуш, доккха дакъа а кхоллаеллера. ТӀаккха цхьана агӀор дош аьлча, я яздечу, кхечу бакъонаш тӀе гӀерташ волчо телефон туху, хьуна ала ца дезий ца хаьа олий, вукху агӀор яздечу хьуна ала дезий ца хаьа. ТӀаккха цхьа герз доцуш биснера журналисташ, поэташ, яздархо, гуттар а бехке хуьлуш дара. ТӀаккха цхьаъ ду, шолгӀа делахь, хӀара болх бан суна хууш а масийттаза гӀоьртина, масийтта хьаькам гӀоьртина, хӀара мел хала ду хиъчу хенахь, Камайола юьстах болуш. Вовшахкхетачехь хилла со. Цигахь айса дехарш дина ас, шу долччара цхьа бакъонаш охьайихкийша, массарна мегар ца хилахь, дукхах болчарна мегаш ерг мо, шу дӀадоьлча и бакъо хила езий ца хууш берш бу шу тӀекхуьуш берш, хӀара аьлла, Дала тохар ду шуна тахана, ас со а дитина, шуьга куьйгаш айина, кхин адамаш придумать дина хӀума дац, куьйгаш айина мо цхьана хӀума тӀехь ца совцалахьара, Дала тохар ду шуна бохуш, айса дехарш дина. Делан къинхетамца хӀокхунна тӀера тидам дӀа ца боккхуш паччахьо, и цхьаъ Делан къинхетам, шолгӀа и Идрис Хасаевич оцу тобанна, окху балхана коьрта хӀоттавар хилар, хӀунда аьлча стагах гӀоьртина дукха ду. Цо, цуьнан цхьаъ делахь ресурс яра, шолгӀа делахь амал яра, кхозлагӀа делахь собар дара. Цо суна хууш ла массаьрга а догӀура, делахь а дукхах болчара магийнарг магуьйтура. ТӀаккха тахана тӀетоха дезаш, нисдан дезаш, и доцуш мел чӀогӀа хьо леррина хӀуъа дина ваьлча, гӀишло яла хӀуъа делахь хуьлуш дац, но бакъ ду, амма бакъ ду ала дезаш дара ас, Денис, иза тахана цхьа бакъо хилара, ас буьйцуш берш йозанца бала берш бу, и цара и бакъонаш тӀехь дешчи, массара а Ӏамор ю бохург бакъ дац, массо а къам хуьлуш а дац, массо а бала болуш. Делахь а доьшуш болчеран цхьа бакъонаш хилча, цунах окху массо а агӀонаш кхиамаш хир бу, тӀаккха хӀара гӀулч хиларо со ойланна тӀехь, сатийсар тӀехь чӀагӀвина, цкъа масийтта шарахь дуьйцуш долу и доьалгӀа класс тӀекхаччалц болу и болх а нохчийн маттахь хьехар тӀе цкъа дер дац, я хӀара нисдечу, хӀара со нислур дац, цкъа дог диллина вара со, тӀаьххьара Шаьжа-Молла а волуш, совещание цхьаберш бала белла, цхьаберш болуш бу цигахь хиллачарна дагадогӀу хир ду, и болуш болчарна. ИтӀахь делахь, хӀара хьан хетарехь гӀуллакх хила долуш дац, хӀара нах берт ца бохуш, вовшийн кхунна гӀуллакх хир дац, хӀара нах берт боху бохкуш бац бохуша, иштта къаьстара, тӀаккха Идрис Хасаевич, хьо хьалха волуш, цхьа гӀулч яйла хилча, шолгӀаниг хӀинца накопительный опыт царна яйла мегар, суна хетарехь, кхин массо а къаман мегаш долу вай маттахь хӀунда ца еллуш те, математика, физика хьехалур дара и шадерриге, Дала тӀаьхье беркате йойла, Дела реза хуьлда. Вай окху жам тӀе дахкар, коьртаниг хӀара тахана дера. Цхьа зама яра, 90-гӀа шераш дӀадуьйладелчхьана, окху таханлерчу дийне 30 шо зама ю-кх иза. Тохара Советский Союз йолчу хенахь хӀумма, оцу 1958-гӀа шарахь Жамалхановара тӀеэцна, юкъаяьккхина йолу орфографи тӀехь советский Ӏедало чӀогӀа тергам ма борий, цара хьайохьура иза. Цул тӀаьхьа вай мелла массо а тайпа бакъонаш тӀера дӀа а девлла, хӀора а шен-шен луъу-луъучу агӀор дӀа а таьӀна, дӀа а вахана, иштта цхьа баьржина доьхна хьадогӀуш дара-кх вай хӀокху маттаца доьзна мел долчу хӀуманна тӀехь. Цундела и кегарий матта тӀехь хилла болу, баккъалла а кегарий бара-кх иза. И кегарий дӀа а боккхуш, хӀокху цхьана низам тӀе схьа а догӀуш, дӀахӀитто уггар коьрта, уггар йоккха гӀулч ю-кх хӀара тахана вай деш долу жамӀ. Ма-дарра аьлча, нохчийн меттан конституци ю-кх хӀара таханлерчу дийнахь хӀара киншка, хӀара тептар. ДӀатаӀа, схьатаӀа йиш йоцуш. Кхин дукха дийца хӀума дац, амма вай коьртаниг ша дерг дийци, Дала тӀаьхье беркате йойла хӀокхунна, хӀинца уггар коьртаниг хӀокхунна бух тӀехь и орфографи дошам хӀоттор ду. И чӀогӀа хала болх бу, Ӏаламат чӀогӀа хан езаш болх бу. Юха а тӀаккха Ӏилманчий, оцу йозанна тӀехь болх бечу нехан, журналистий, яздархой, оцу тобанна чӀогӀа барт безаш, вовшашца собар дезаш болх бу, и Дала мукъалахь чекхбер бу. Дала тӀаьхье беркате йойла. Дела реза хуьлда, Хьамзат. Вай хӀинца тахана леррина хӀара суьйре дӀа чекхъяла герга яхна, тӀаккха шуна массо а иштта кхуза бертахь схьадахкарна, дакъалацарна массарна Дела реза хуьлда. Дала вай хӀинца кхуза бийцина болу хӀара белхаш кхочушбан а, вай Дала аьтту бойла массо а хӀуманна тӀехь, хӀинца шиммо хаамо элира, и нохчийн меттан йоккха орфографи дошам хӀоттош болх бу беш. ТӀаккха и болх дика дӀабоьдуш бу, Дала мукъалахь, тӀедогӀучу шарахь чекхбаккха лерина а ду, нагахь санна дагахь доцу хӀума цхьаъ юкъа ца долахь. ТӀаккха иштта ю и чекхъяьллачул тӀаьхьа кхин а вай дан белхаш дуккха а ду, маттехь, исторехь, кхин мел а вай дахар массо а декъехь, вай хӀора денна дика къахьоьгуш массо а хӀуманна тӀехь аьтту беш Дала иштта схьадогӀуш ду, Далла бу хастам. Дала мукъалахь иштта веш дийна мел ду, иштта къахьега декхар ду-кх вай, вешан мотт, вешан культура, вай къам, иза цуьнан сий хуьлу агӀо, иза ма махкахь дерриг а дуьнен чохь массанхьа и дуьйзу агӀо еш. Дала тӀаьхье беркате йойла вай, Дела реза хуьлда шуна массарна.